Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче кире пуканӗ йӑтакансем Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн вӑй виҫрӗҫ. Виҫӗ кун пыракан турнирта икҫӗре яхӑн спортсмен тупӑшрӗ. Кӑҫалхипе ӑмӑрту 37-мӗш хут иртрӗ. Кире пуканӗ йӑтакансем Шупашкара Раҫҫейӗн 13 регионӗнчен пухӑнчӗҫ. Ҫак ӑмӑртушӑн тунсӑхланине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Коронавируса пула иртнӗ икӗ ҫул тупӑшӑва ирттерме май килмен. Маунтинбайк центрӗнче тӗрлӗ ӑрури спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Спорт ветеранӗсем ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ, сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Хаҫат парнишӗн Патӑрьелти 53-ри Николай Васильев та тупӑшас тенӗ. Вӑл кире пуканне 36 ҫул каялла йӑтма пуҫланӑ та пурнӑҫ тӑршшӗпе ӑмӑртусене хутшӑнать. Хыпар хаҫат ирттерекен турниртан та айккинче юлмасть. Сакӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта Курган хулинче, мӗнле каламалла, пӗтӗм Раҫҫейӗпе юношсен хушшинче ҫӗнтернӗччӗ, ҫамрӑксен хушшинче. Капла ҫак хыпарта эп сакӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта тоже йӑтнӑ, 1987 ҫулта. Унта та ҫамрӑксен хушшинче иккӗмӗш тухнӑччӗ. Николай Васильев 2018 ҫулта спорт ветеранӗсем хушшинче иртекен Раҫҫей первенствинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫак спорт ӑна вӑй парса тӑнине калать вӑл. Канашри тӑххӑрмӗш шкулти физкультура учителӗ Алевтина Евграфова ӑмӑртӑва вуннӑмӗш хут хутшӑнать. Кӑҫал вӑл 63 кило таякан хӗрарӑмсем хушшинче ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Тӗнче чемпионки, кандидат мастер спорта нормативне выполнять тунӑ. Хулапа ял тата республика тата Россия спортӗнче тума хутшӑннӑ. Яланах призовой местора. Кире пукан йӑтма ӗнтӗ ҫӑмӑлах мар тесе калатӑп. Ну, ӗҫлес пулать. Если хӑвна лайӑх результат кӑтартас пулсан нумай ӗҫлес пулать. Сехет-сехет ҫур кире пуканне алран ямалла мар. Вара ҫавӑнпа лайӑх результат пулать. Спортсменсене хавхалантарма тата саламлама Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫитрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл та тимӗр вӑййипе туслӑ пулнӑ. Кире пуканӗ йӑтассине чӑтӑмлӑ ҫынсем суйлаҫҫӗ, терӗ вӑл. Пирӗн республикӑра ҫак спорт тӗсӗ иртнӗ ӗмӗрӗн аллӑмӗш ҫулӗсенче аталанма пуҫланӑ. Чӑваш Республикинче кире пуканне официаллӑ майпа ӑмӑртусем ирттерме пуҫланӑ 1968 ҫулта Вӑрнар поселокӗнче спартакиада иртнӗ, Чӑваш Республикин спартакиади. Ҫавӑн чухне вара чи официаллӑ ӑмӑртусем пулнӑ. Но кире пуканӗ йӑтасси питӗ массӑллӑ вӑйлӑ ен пулса тӑчӗ. 1984 ҫулта кире пуканӗ йӑтассине Пӗтӗм Раҫҫейри Чӑваш тӗп хаҫачӗ, ун чухне комиссине ларӑнтӗ, халӗ Хыпар. Ҫав чӑвашсен тӗп хаҫачӗн парне ҫӗнтерессишӗн ӑмӑртусем теме пуҫласан ҫавӑнтанпа пирӗн турнира виҫӗ пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинче тӗнчипе паллатнисем те нумай. 37-мӗш хут иртекен ӑмӑртура Киров облаҫӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Иккӗмӗшӗнче Чӑваш Республики, виҫҫӗмӗшӗнче, Тутарстан. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.